Sokufa. Ouais. Hey. Non. Ça va? Marsude. A so njaaki mi si. Awa o saako ma. Ɗo hikka ka ɗa décidé fes. Kono fewni. Andi ka wonnen ɗon, mi suttaama. Ko vacances ji ɗin. Mi ari ɗaɓɓere. On faala non, wallan taw, mi heɓa ndiyan, mi looto, mi ñaama, mi waalo, mi ɗaano. Si mi fini kikiɗe ɗo, awa si tawi ko bimbi kadi mi fini heɓen no yewtire, mais ɗo, yo ronki kof, mi seppu iwo Carrefour to taxi moto ala. Ayan. Seke ko mi neeɓu ma wayru. Mi yiyete tun si mi seke a hewte tun taw ko Miɗo ronka ni nan. Ar nder ga. E, a waɗan ndiyam ma no woɗɗi ka wurgi. E, mi yeggitino de. Kama ɗo an ɗo sangaali pus, pus. Voilà. Non, non, attends, non. Ay, non, abba tun mi yewte. Affaire ji am fof boni, min. Affaire ji am ɗin fof, tout est bloqué. Mi yeeyi be'i, je fais tout fait, fii, c'est que aduna ngon privé ke quoi. C'est-à-dire, est-ce que a faami? Miɗo kata ɓuri ɗuma. Miɗo wayi, mi anndaa ko honno mi wayi quoi, fewndo ɗo. An a wole woni ko min kam mi fewndi ɗo ni ni hannde. An ko ka yaasi perdi. Mi perdi. Min hay nder suudu an ɗum perdi. Fii honɗum? Lan jombi. Ça fait kono ɗum wiyete juum kun, kun annduɗaa lan hoolinoomo kam mi jombaynoomo. On ari sanzani lan wa doñorgal. Ni ni hay si mi ndaari mo o yenne lan. Hay si mi ndaari mo min na la loovude anndi wo a fijinay jiwo ka. Min mi yi'u mbekko ɓeyngu maa kon tun. Mi yi'u mbekko ɓeyngu maa kon tun wiimi o welaari lan. A wolanen lan ɗum law. Ah, non, non, non. Mi yiɗaa ukkagol hakkunde ɗiɗo. Hino non ɗo, c'est très simple. A ronkay dampude kunde yunto jokkaami. En fof wonen jula beyi e jula nayi. Hi? Hara luumooje ɗen no tulta, en tultata. Min koy, min ɗum na problème, mais kono sa yalti, sa artoyi hare nder ton no wuli. Kono ɗum ɗo ɗum ko ya dampu yummira on kun hettoɗaa moodi. Dampu kun kun furkanno to. Hi? Min, Allah hokkata lan sugu on debbo. Mi woogay mo, mi woogay mo ɓuri ƴetto waya wooga honno innete wureere. Kono mo wela lam. Mi waɗa gere ton, han mi yalta tun ɓe nande kadi arte makko. Ay ka. Menen ko men njulaaɓe, kono meɗen perdude. Njula perdi. Min dolan nin siti ko mi jombani o goy hannde. Parce que fii honɗum, goɗɗo ko jombanta goɗɗo. Ko fii no, ko fii on faamotir ka. Min o na'i ko min yeeyde, jooni mi anndaa si mi naatta ka gerto, ɗum no heɓa intérêt o ha. Awa fini ɗon. Ko kattiɗaa o gerto ɓurata nagge intérêt. Ɗum ɗon kala tindino waɗno ko fenaande. Njula na'i si inni, gerto no ɓuri intérêt. Ko gerto on ɓuri intérêt. Ɗon ko perdi, perdi non. Ko goonga ko wiɗaa kon a perdi. Mi yii ɗum ɗon. A perdi fes. Fii honɗum? Haa hannde mi yiyaali gertogal no ɓuri nagge intérêt. Non, na ko waɗetee publicité mi perdi. Ɗum ko ñaano. Non, non, non. Mi yewte on. Perdi ɗum non, ko kattiɗaa o publicité waɗe. Ñawli be'i jamaa on e na'i jamaa on. Sa wii mi perdi. A towni ɗum haa ɓe naɓi mi ka laamu. Ko hakkunde men wonɗo yewtude. Si na wirti hoore ma, mi alaa ma wirtude. Miɗa anndi ko en partenaire. En ɗo ɗiɗo. Min ka do problème am, anndi ɓeyngu ma ko nun ari fotto. Himo mari ñiire bare. Nden ñiire bare no moƴƴa e debbo. Ñiire bare, ɗa nanay ɓe wowla fii ɗum, hinde panti, kono ko ka sekko. Yeeso ton nde woni. Fof no mari ñiire bare. Ñiiƴe ɗen fof no mari kala. Non, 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 affaire ñiiƴe bare on, ko différence. Ñiire makko nden hinde turi ton. Allahu akbar. Hinde turi. Non, non. An kadi ɗa anndi ko ɗum perdin ma? Nagge nge wujjunoɗaa ngen. Hono? Wowltaake. Mi wowla, a wowli? An wowlu. Ko wujjunoɗaa kon caangel. Nge nagge nge wujjuɗaa caangel. Ka hollaande. Ka hollaande. Nge nagge perdin ma. Anndi ɓen ɗon? Ɓe inneteeɓe Monsieur Doumbouya. Anndi ɓen wujjetaake. Ɓen mo wujji ɓen o perde. A sikka e gayni kono a gaynata aduna. An no miɗo marno lekki liɓol. Haray ko ɗum bonti. Ko ɗum boni awa. Mi anndi histoire ma an kadi ko hakkunde ma e ɓeyngu ma en perdi awa en ɗiɗo non. Ko ɗum ɗo ko ɓa an kadi ɗa perdi ɗa haɓɓa ka suudu haa boni. Mi nani wo sa ƴaway danki a yimay taw haa lakkere juura. Jur, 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 jur. Ene, est-ce que a jentataako lan? An a jentitoto an, an ka bandi. Mina, mi bandi, kono miɗo mari kullu dareeru. Miɗo mari kullu dareeru, min si mi acciti kullu dareeru, anndu. Ko kala ko waɗoy ton ndu ara yaa ndu hewta ndu wowlana. Kun jiidiran ko sonjilan kon. Mi yimay ko ɗa puy. Yimi ko honno yimirta? Enen to o inna yo mi yoman mo. Kay mama, kay mama. Innde mo woni innde, o innde mo woni innde. Kenen to ene waɗi kumbel. Kumbele, kumbele, kumbele. Ka bandijo! Waɗiri kaɓir. Ah, ɗum ko peeraaji. Ete la wayna turo. Ko jooɗo hoore am. Ama. Kumbel. Abba mi jooɗo. Kumbel. Waya faabe. Kumbel. Kumbel. An ko a bonɗo ni. Ka gorko immo. Keeci ma ɗin no kottude. Ko jooni mi ama en ɗo kumbel haa weeta. Kono yo mi yewte non. Debbo ma on, pièce on mi yii hakkunde mooɗon. Walla. Ko o wonma gerde kon fof. No alaa. So Kufa. A arii ɗo depuis arɗa ɗo, c'est que je te comprends plus quoi. Mi alaa ma faamude. C'est que ton problème est que goɗɗo a aray, goɗɗo raɗotaako ma. Est-ce que ɗa faamude? Si on tigi ni wernataama, heɓa problème ji. Mais si on tigi a ari, a alaa objectif quoi. Ko goonga ma. Jooni non mi sikku ka mi yewti mi haalnano konnguɗi ɗi. Min ni goo la ronki. La waalaade si min mike bimbi. En waawa yewtude maa si ko jemma. Jooni non alhamdulillahi rabbil alamina. Kooƴe ittaama ka. Merci. Lan faalaa ɗo en waɗ ɗo business. Business. Oui, gagnant-gagnant. Business. Business. C'est-à-dire quel genre de business? Ay. Mi faala ɓay anndataaki ka quartier ɗo, yalta waɗana lan publicité, promotion. Wiya jama on ko mi karamoko. C'est que ya renseigné ɗa e maɓɓe taw très bien. Ara haalna lan le reste, accidan e mum. Et puis kadi, ko wattata e ɗimmel. Attends, attends. Ɗimmel ɗum, na ɗum kadi mi jeeya, haala gaa mi nanata. Abolan. Ka maato boni. Falarde bonna ka an. Anndi ko problème on ɗum itti lan ka an min. Anndaa ka. Mi anndaa. Ko debbo mi jokkunoo ton, kono tawi ko ɓeyngu soori. Ɓe soki lan, mi bonni prison on, mi dogi. Mi suuttaama. Donc, si ɓe arii ɗo kadi? Non, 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 terto ɗum. Si mi suuɗii ma, ko hombo mi wolanta? Attends. Non. On promotion mo mi woni waɗde ɗon fii karamoko yaagal. A final tawɗa mawɓe ma ko karamoko. Yaay ma na karamoko, bappa ma na karamoko. Ko ɗum e karamoko yaagal waɗde. Non, c'est que ko ma mi faama taw ko honɗum. Ko ma mi annda ko honɗum mi woni hukkaade e mum. Ka. Hein? Ka ko en naatu tun donc fenangol yimɓe ɓen. Ko ɗum goy? An ko a karamokoojo. Min ko manaaji e karamokoojo. Voilà. Donc karamoko kan no heɓa manaaji. Waɗen promotion o. Marsa. Donc min mi wona waɗo promo management on. Ɗo. A wona karamokoojo. Tigi le. Honno? Yahay goy. A hulu tun, yahay few. Habbi, jooni non, par exemple, si goɗɗo ari, en yoɓinii mo 500 000, ko honno gerdeten? Selle, ko marché waɗde. 50-50. Non, lanni, ɗon miɗo tawti. Si tawi tun ko 50-50. Hakkunde Alla, quartier on ɗo fop, quartier on ɗo fop no hoolii lan. Mo minni ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo, woora e lanni. Woni tun, to ya yaw yewtida e on tigi. Ya anndi, anndi woɓɓe woola e annde, nayi, siɗa mari problème. Yaw ka kaarijo on no ari ka men mo waawi. Wona non min haalan ma de. Anndi woɓɓe no waawi ma innde, a, min ko problème fii jiidi. Woɓɓe no waawi innde ko problème ɗaɓɓere. Woɓɓe no waawi innde problème yaadu. Anndi si ɓe woni ma ɗo ado yo arde, har renseignement. Mi wi'i, fii affaire promotion on. Tertu, an a sirani en tun nun ɗa. Min miɗo ɓiyo. Ay saku wilangel, mi holli ma. Defte façon fof lam ngadi. Gasi min kadi façon promotion ji ɗi fof la waawi. Ah, voilà. Est-ce que ɗa faama? Min ko mi faala ñan, tawi tongin, mi tawtima. A faami? Min miɗo yaltude kisan. Ok. Prépare am. Joni en ngaldi. Min miɗo yaltude kisan. En ngaldi. En joni si Allah jaɓi. Mi hollete min so Kufa. Hikka ngal quartier mo ngo wolay nde. Si Allah jaɓi. Inni, mi nimsaali ngal.